Ale, sava, bon apremidi zot tou, screen recorder pe travay. E nou pe get kestion, kouma zot gete, se zin 2018, papie 21, e nou pe diskit ke section B. Ok, section B ladan, vwala, enn minit, kot li ete la. Vwala, section B. Enn minit, li pe sot sote. Vwala, section B. Section B ladan ki nou pe diskite. Write an algorithm to input 1000 number and count how many of the numbers are positive and how many of the numbers are zero. And output the result. E ladan seki mo pe dir bann zelev, to ti kapav solv sa problem la, servi enn for loop, swa enn while loop, swa enn repeat loop. Enn for loop, kouma nou apel la? Nou apel sa counter control loop. Enn while loop, kouma nou apel sa? Precondition loop. Enn repeat loop, kouma nou apel sa? Post condition loop. Korek? La, nou pe explik zelev la, ki si to servi enn for loop, to deklar to bann variab. Ki variab to deklare? Number of positive, number of negative, non, sorry, sorry, number of zero, e i, e anmemtan number, tousala deklare kom integer. E la, number of positive, to met li 0, number of zero, to met li 0, to fer to for loop, for i is equal to 1 to 1000, to input to number. Si number pli gran ki 0, vedir li pozitif, vedir pozitif ogmant par 1. Get la, pozitif, li ogmant par 1. E si number egal 0, sa variab ki apel number zero la, li, li ogmant par 1. E koumansman number of positive e number of negative, toulede 0. E to'nn fini define. Aster ki res pou fer, to bizin output. Ki to pou output? To pou output number of positive e to pou output number of zero. Korek la? Sa, nou servi enn for loop. Mintnan, mem zafer, si nou servi enn while loop, korek, mo pou fer li la pou bann zelev, pou bann zelev swiv. Mem zafer si nou fer li pou enn while loop, kouma li ti pou ete, korek? Vwala. Atann, Z, Z, nou efas sa. Servi enn gom. Vwala. E si nou servi enn while loop, nou parey nou ti pou deklar nou bann variab. Nou ti pou deklar nou bann variab. Vwala. Enn minit, atann. Alushi. Ale, right. Mintnan, si mo ti pou servi enn while loop, nou apel sa enn precondition loop. Sa parti deklar variab la e initialize 0 la ti pou res parey. Me while loop, nou met enn i. Koumansman nou dir i, nou assign li 0. Nou dir do while, nou met so kondision. Do while, enn minit. Mo panse meyer mo al ekrir li dan Paint. Ok, mo al ekrir li dan Paint. Li pou pli fasil pou mwa ekrir li dan Paint. Ok, vwala, dan Paint, mo panse mo pou ekrir mo while loop pli fasil. Korek, zanfan? Ale, swiv li mintnan. Nou met i koumansman, nou fer li inpe pli gro. Vwala. Nou fer i koumansman li egal 0. Nou deklar nou bann variab lao ki mo pa'nn fer, petet mo fer li. Vwala, nou deklar nou bann variab pou while loop. Nou dir, vwala, nou swazire, nou met start. Korek, mo met mo variab declare. Mo declare enn number positive. Bon, sa mo pou repete, hein, number positive, number of negative, non, number of zero. Nou deklar i, nou deklar number, tousala as integer. Korek? E number positive, mo ti fini dir positive, nou met li 0. Number of zero, nou met li 0. E nou while loop ki nou bizin gete. Me enn zafer, i isi nou ti bizin assign li 0. E nou while loop, nou ekrir do while, rapel bien so kondision, nou dir i less than 1000. Less than 1000, sa nou kondision. E rapel bien dan while loop, nou bizin ena i is equal to i plus 1. E alinteryer, nou bizin input nou number. Korek? E nou bizin dir si number, if number pli gran ki 0, dan sa ka la, then pozitif li ogmant par 1, pozitif est égal à positif plus 1. E if li ena so end if. Korek, nou kontign explike. Korek, nou kontign explike, nou al anba. Mintnan, si nou ti ena pou nou fer negatif, korek, nou kontign li, nou dir if number egal 0, then, ki nou ti pou dir? Nou ti pou dir 0, number of 0, number of 0, nou bizin fer number of 0 plus 1. E so if, li vinn so end if la. Ou pena lespas pou ekrir, sa while la, li kontigne. Panse si nou ti kapav ekrir li, anba nou ti pou ekrir end while, korek? Mo pena lespas pou ekrir, li ti pou end while. End while. E la, nou ti pou output nou number of positive, number of positive, e number of zero. Korek? E start ti pou ena so end. Mintnan, mo pou explike kouma nou ti pou fer so pseudocode. Oubien, nou pou explik, sorry, nou pou explik so flowchart. Korek? So flowchart pou enn while loop, nou ti pou explike kouma li ete, me avan fer flowchart, les nou al fer repeat loop. Korek? Bon, pou repeat loop, mo pou al inpe pli vit. Mo pou fer start. Bon, rapel bien, repeat loop, nou apel sa enn post condition. Post condition. Korek? Enn post condition loop. Vedir la, mo deklar mo bann variab. Ok, mo pa pou redeklar bann variab la, to pou kone. E la, nou pou initialize bann variab la. Korek? Nou pou initialize. E enn repeat loop ekrir koumsa. Me selman avan nou ekrir repeat loop la, mo bliye dir, nou bizin initialize i. Vedir, nou ti bizin met i, koumansman nou met li assign 0. E la, nou met nou repeat loop, nou met repeat, nou met until, until kwa? Until i li greater or equal to 1000. Sa se so kondision pou enn. E alinteryer, nou bizin dir i equal to i plus 1. E la, mo pena lespas, me mo pe ekrir li andeor. Nou ti bizin dir if, nou rat enn zafer la, input number. E la, nou dir if number pli gran ki 0, dan sa ka la, pozitif, li ogmant par enn, pozitif plus 1. E if, ena so end if. E end if. Vwala. E if number egal 0, dan sa ka la, then number 0, number pozitif, number pozitif, number 0, li pou egal number of 0 plus 1. E if li pou ena so end if. Korek? Vwala enn tipe kouma nou ti pou fer sa. Mintnan, nou kontign explike. Mo explike kouma fer enn for loop, mo explike kouma fer enn while loop, e mo explike kouma fer enn repeat loop. Mintnan, nou reget nou kestion. Vwala, nou pou program li ar VB. Kestion la, nou reget li. Vwala. Nou fer li trwa fason. Al anba enn tipe. Vwala. Write an algorithm to input 1000 numbers. Korek. E kouma nou pe gete, nou pe konte konbien pozitif ena, konbien zero ena, e nou pe servi swa for loop, swa while loop, swa repeat loop. Mintnan, nou pou al get an coding. Kouma nou fer sa an coding? Korek. Get anba, li poz twa enn kestion. Li dir, ki fason to ti fer program la pli korek pou to teste, pou initial testing? Me dan plas to fer for loop la, for i est égal à n à 1000, n à 1000, to ti kapav pa fer li 1000, to ti kapav fer li vinn n à 10. Li ti pli bon pou teste. Vedir, give a change, give one change you would make to the algorithm to ensure that the initial testing is more manageable. Se to decrease the number of iteration. Repons se decrease number of iteration. Ki vedir decrease number of iteration? Vedir dan plas loop la, to fer li n à 1000, to kapav fer loop la n à 10. To decrease number of iteration. Si n à 10 li marse, n à 1000 si li pou marse. So, repons vedir decrease the number of iteration. Reduce the number of iteration. Vwala. Reduce number of iteration. Decrease the number of iteration. Korek, bann zanfan? Mintnan, mo pou sey sa dan VB pou zot la. Korek? Nou get enn kout si VB, kouma nou pou fer li. Vwala, Visual Basic, VB. E la, si bann zelev kapav avoy mwa bann devwar la, ti pou bon. Hein? Mo Zoom inn fini, mo kou. Zoom la ena enn ti problem, mo krwar. Nou regete. Zoom la inn dekonekte, mo krwar li pou rekonekte. Me toudmem, mo pe record video la pou zot kapav servi. Vwala, mo pe al dan VB pou diskit sa kestion la. Ok, pou bann zelev, mo krwar Zoom la inn koupe, mintnan pou rekonekte. Mo get wifi la enn kout. Non, wifi la konekte bien, me Zoom la pe tarde. Ok, pa grav, nou pou gete kifer li pe tarde. Li inn progress la, me Zoom la inn dekonekte, mo krwar. Bon, nou enn ti pasians ar li. Wi, Zoom la inn dekonekte, me mo panse li pou korek la. Ok, bann zanfan, mo pe reshare li, mo krwar ena enn ti problem avek Zoom la, ena enn erer. Enn erer, mo krwar, Zoom la. Zoom la pe dekonekte. Pa grav, mo pe rekonekte ar Zoom la. Mo krwar ena enn ti problem ar Zoom la. Ok, Zoom la, mo krwar ena enn ti problem, hein. Bon, pa grav, mo pe esey reshare mo screen, mo espere li revini. Non, li pe fail pou share screen la. Bon, pa grav, mo record video la, la. Atann, mo regete screen sharing la, inn korek la. Gete enn kout, zot pe trouv li? La, li bon. Pa bon? Zoom la pe fer nou enn ti problem, me pa grav, mo pe record video la si zame zot rate. Mintnan, si zot dan WhatsApp, bann zanfan, zot kapav avoy mwa zot coding, kouma zot abitie avoye. Korek? Biari, mo krwar inn fini avoy mwa. Ok, Biari rapid. Mo krwar linn fini ekrir so bann coding. Nou pran enn kestion fasil pou zot pratike, pou okenn zelev pa gagn difikilte. E Biari inn avoy mwa, mo trouve Biari bien rapid. Korek, nou pou recheke, linn fini ekrir coding la. Nou get Biari so coding. Interesan. Tre, tre interesan. Atann, nou pe gagn enn ti difikilte la. Li pe load, li pe pran enn tipe letan. Vwala. Biari so coding top. Kifer li top? Parski linn servi enn for loop, nou trouve. Me li pa'nn fer li 1000. Kifer li pa'nn fer li 1000? Kouma zot trouve, sa mem kestion la, li dir, kouma kapav fer so testing more manageable? Vedir, nou kapav teste li pli bien. Nou pa neseser fer 1000 pou teste li. Linn fer li zis sink. Ok, Biari, mersi pou sa kod la. Console.WriteLine, Biari inn ekrir input number. Vwala, e linn ekrir si number li pli gran ki zero, li fer pozitif, inn ogmant par enn. Positive is equal to positive plus, non, positive count is equal to positive count plus one. Bon, la, si to remarke, Biari inn fer enn zafer interesan. Li met enn pou so counter, enn totaling. Ok, mo pa kone si mo kapav ekrir ladan, non, li pa permet mwa ekrir. Me swiv sa bien. POS is equal to POS plus number. Sa nou apel sa totaling. Vedir li pe azout tou bann sif pozitif. E POS count is equal to POS count plus one. Sa apel sa counting. Vedir Biari inn fer counting isi avek inn fer totaling isi. Me kestion la, li pa ti dimann totaling. Kestion la ti dimann zis counting. Konte komie pozitif ena. Me Biari inn fer li pou montre nou kouma li pe demonstrate, li pe anvi azout kiksoz, li ena azout kiksoz, li gagn drwa azoute, li pe montre li. E positive count, POS, li met li zero koumansman, e pos count, li met sa zero. E la, li pe gete komie negatif si. Korek? E kapav anba, mo trouve li ti pe rod ekrir number zero osi, li ti pe fer. Me malerezman, dan foto la, pa'nn vini. Me pa grav, nou konpran ki linn rod fer. Korek, Biari so deziem foto. Ale, si nou kapav get so deziem foto, me mo pe trouve li pe lag inpe. Ankor internet dan zordi. Mo share pou mwa mo portab. Ok, mo pe esey gagn mo portab la, parski WhatsApp la pe lag enn ti. Wi, deziem foto, mo krwar Biari inn fini avoy nou. Kot linn ekrir bann kod la. Ok, nou pou esey get li la. Vwala. So deziem foto inn load, nou get enn kout Biari kouma inn fer sa. Vwala, dan so deziem foto, tre, tre bien, zot gete ki zanfan la inn ekrir. Li pe partaz sa avek zot. Vwala, deziem foto. Kifer li pe tarde pou load? Ayla, so deziem foto, nou zoom li. Ale, vini, wi, tre bien. E dan deziem foto, linn koz lor so egal zero. Vedir si number egal zero, li pou konte komie zero ena. E li pa'nn fer totaling ladan, parski zero azout ar zero, li pou zero mem. Me li konte komie sif zero ena la. E apre loop la, linn mete komie pozitif ena, komie negatif ena, e komie zero. Korek? Tre, tre zoli program par Biari, li pe demontre sa. Mintnan, si ena zelev ti fer sa par enn lot loop, mo ti pou interese gete. Sa, linn fer sa par for loop, me si ena kikenn inn avoy sa par enn while loop, ti pou zoli. Ale, nou get enn kout, be ariv pe kas pake, kouma nou trouve. La, linn fer sa par enn while loop. Si li fer sa koumsa, lerla, mo pa neseser al ekrir li, mwa. Me get coding la, si zot konpran li, zot dir mwa. Sa, mo panse for loop mem sa. Enn minit. Nou get anba, linn dir nou. Linn fer tou. Nou close li. Sa se sipozeman enn while loop sa, me nou pa pe trouv li. Nou pa pe trouv lao. Ok, kapav enn foto lao li. La. Me malerezman, nou pa gagn pou get so coding lao. Sa la sipozeman enn repeat loop, me malerezman, ladan seki linn fer, linn ekrir do, ok, li met i koumansman 0, bien bon. Li met do, i is equal to i plus 1. E anba, nou pe expect nou trouv until i li greater or equal to 1000. Bon, si pa met 1000, li pou met enn lot sif. Sa, li ti pou fer enn repeat loop. Ok, nou get li la anba. Vwala. Nou get sa foto la. Vwala. I la, loop until i greater or equal to, li ti bizin met li 1000, be li fer li zis 5 pou teste li. E tre zoli program, zot get sa, kouma zanfan la inn demonstrate sa. Ok, enn zoli program. Mo apresie sa program la. E nou kapav gete. E so while loop, mo pa'nn trouve. Repeat loop, mo'nn trouve. So while loop, mo pe anvi get so kondision lao. Vwala, li la. La, mo'nn gagn li. Vwala, sa so while loop sa. Li met so i is equal to 0, li met do while i is less than 5. Bon, 5 la, nek li ena pou sanz li, li fer li vinn 1000, e li'nn teste li lot kote, tre zoli program, e i is equal to i plus 1. Korek la, bann zanfan? Bon, la, aster gagn ler pou pran lot kestion. Si zot anvi fer flowchart, mo ti kapav fer flowchart, me gagn ler pou pran lot kestion, inpe pli difisil mintnan. Korek, la nou gete Biari inn avoye. Re-rantre. Wi, ena zelev pe re-rantre, mo panse kapav gagn difikilte. Non? Ah, re-rantre, ena enn mesaz la. Ok, bon, nou kontigne la, hein. Ayush inn re-enter, inn rantre, Ayush. Mo panse Ayush deza lor la. Ok. Bon, si li pa'nn re-rantre, bon, mo panse Ayush bizin la. Ok, inn avoy nou mesaz. Ok, mintnan gagn ler pou pran enn lot kestion aster, hein, inpe pli difisil. Korek, ready, set, go. Sa mo minimiz li, mo met li dan kwin. Korek, e la, nou al get enn lot kestion. Korek. Mo pou ouver sa mem papie la avek enn lot fason. Ok. La, si zot get bien, nou fini get premie kestion. Kestion 4, setadir, non, atann, nou regete ki nou fini gete. Ok, les li ouver, li pe progrese. Nou pou get enn lot kestion. Ti a bon kestion la inpe pli interesan ankor. La, mo'nn fer enn kestion fasil avek zot. Nou explike kouma solv li avek enn while loop, repeat loop, tousa nou finn explike. Se ti kestion 2 la, hein. Vwala. Zis flowchart nou pa'nn fer avek trace table, mo panse zot pou konpran li. Mintnan, nou pou pran enn kestion inpe pli challenging kot bann zelev pou bizin interact. E la, nou gete, Zoom dan, si li termine dan 10 minit, nou pou relog enn kod la, hein. Si nou gete si nou fini met enn. Wi, ena enn lot deziem sesion, li pou kontigne la, hein. Korek, si li termine, bann zelev pou kontigne ladan. Korek? Zot re-rantre. Mintnan, nou get enn lot kestion interesan. Sa nou fini dir, ki nou fer sanzman ladan pou fer program la vinn fasil teste. Vedir, nou pa roul li depi 1000, nou roul li depi 5 ou 10. Vwala. Mintnan, la, arive, nou pou get enn program. Sennla, li pe paret enn tipe konplike. Nou pa pou fer li parski nou pa ankor explik check digit dan laklas. Nou pou pran enn lot program inpe pli sinp. Ok. Enn minit. Ok, nou pran enn lot papie plito. papie lexame. Ok. Me la, zot bizin partisipe la, hein. Si li koupe, dan 8 minit, nou pou rekonekte la. Ok, la nou pou donn devwar, bann zelev pou bizin travay e bizin montre mwa. Ok, sa li interesan. Ok, sa enn zoli program ki nou pou gete. Korek? Ale, la, bann zelev bizin travay la, hein. Pa Misie Rada ki pou travay sak fwa la. E nou gete kouma nou pou fer sa travay la. Li enn kestion interesan, challenging. Korek? La, mo pou gete komie zelev vreman bon la. Ale, ki lane sa, zanfan? Lane, si zot get bien, li, atann mo dir zot la, hein. Zot kapav gagn papie la, zot kapav download li. Se zin 2018, papie 22. Zin 2018, papie 22, kestion 3. Korek? Zin 2018, papie 22, kestion 3. Ale. Challenging question. Inn fini donn pseudocode. Pseudocode algorithm input two non-zero numbers. To pou enter de sif, number 1 e number 2. Meton number 1 li 10, meton number 2 li 20. Sa program la, ki li pou fer? Sa program la, li pou cheke to sign. Ki sign to input? To sign, li kapav pozitif, li kapav negatif, li kapav miltiplikasion, li kapav divizion, et cetera. E li kapav pa divizion osi. Vedir si to sign li pozitif, li pou pran sa de sif la, 10 avek 20 la, li pou azoute. Si to sign li negatif, li pou pran sa de number la, li pou retire. Si to sign li miltipliye, asterisk, li pran sa de number la, li pou miltipliye. Si to sign li divize, li pran sa de number la, li pou divize. E si to sign li pa, vwala, si to sign li pa divize, li pa miltipliye, li pa retire e li pa azoute, lerla li pou donn twa answer, li pou 0. E si answer pa 0, li pou donn twa, li pou output answer la. E sa program la pou kontigne, li pou while loop sa, li pou repete, li pou repran number 1, number 2 avek sign, li pou kontigne fer li ziska ki number 1 to met enn valer de 0. Si to met enn valer de 0, oubien si li pa 0, li pou kontigne li. Si li 0, li pou arete. Kan li pou arete sa program la? Kan number 1 0. Ale, mo redir zot. Ki lane nou pe fer, zanfan? Pou bann zanfan ki inn fek rantre la. Nou pe fer zin 2018, papie 22, kestion 3. Korek? Zin 2018, papie 22, kestion 3. E sa program la, kouma li marse, zanfan? To bizin input de number ki pa 0. Parski si li 0, li pou terminn sa while loop la, li pa pou rant dan sa while loop la. Li pa pou rant dan sa while loop la, li pou arete. E nou pe expect sa de number la, li pa 0. To pou input de number e to pou input enn sign ar li. Si sign la li pozitif, li pou azout sa de sif la. Si sign la negatif, li pou retir li. Si sign la miltipliye, li pou fer miltiplikasion. E si sign la, li pa sa bann kat sinbol la, answer pou gagn valer 0. E si answer pa 0, li pou donn twa repons la. E sa pou repete. Korek? E nou pou teste li avek sa bann kod la. Korek? Mintnan, kouma li marse sa? Nou pou seye, nou get sakenn so repons, seye travay li, zanfan. E mo pou ekrir so program an VB. Mintnan, pou bann zelev ki anvi konpran sa program la, kouma marse, li pou input number 1. Ale, nou swiv sa ansam. Zot bizin reponn mwa la, hein? Mo poz kestion la. Ale, Ayush, to'nn resi rantre? Ale, korek. Mo pou poz kestion Anaïs. Ok, Anaïs, mo tifi. Korek, nou pou travay sa kestion la ansam. Ok, to la mem? Ale, nou koumanse. To pou input de number, number 1, number 2. E la, get ki linn donn twa, to input data. To pe trouv li la, mo tifi, linn donn twa to input data. Korek la? Ale, nek dir mwa premie zafer. Number 1, ki valer pou gagne? Si pa kone, dir pa kone. Tre bien, 5. Number 1 pou gagn valer 5. Vwala. E number 2, ki valer pou gagn? 7. E sin, ki sinbol pou gagne? Alosi. Plis. Ok? E la, ki li pou fer? Number 1, li pa 0. Li 5. Vedir li pou rant dan loop la. Li pou rant dan to while loop. Ler li pou rant dan while loop, ki li pou gete? Sign la, li plis. Answer, ki valer pou gagne? Answer, li pou pran number 1, li pou azout avek number 2. Vedir 5 plis 7, komie li fer twa? Wi, answer pou gagn valer 12. Korek? E li pou output sa answer la la. Trouve? Ler li fini output answer, mo tifi, li redemann input number 1, number 2. Dir mwa number 1 ki valer pou gagn aster. Li re-rant dan loop la. Number 1 ki valer pou gagn aster? Wi. E number 2 ki valer pou gagne? E sign ki valer pou gagne? E eski li pou rant dan loop la? Kan li pou rant dan loop la? Parski number 1 li pa 0. Number 1 li 6. Si li pa 0, number 1 li 6, li pou rant dan loop la. E ki li pou gete? To sign. To sign komie ete? Retire. Aster ki li pou fer? Number 1 so valer to'nn dir mwa li 6, number 2 to'nn dir mwa li so valer li 2, so sign retire, vedir answer ki valer pou gagn, mo tifi? Wi, 6 tir 2 fer 4. Ok? E lerla li pou output 4. Mintnan, to kapav redir mwa number 1 ki valer pou gagn? Mo panse non. Mo panse number 1 pou gagn sa valer 4 la. Nou'nn ariv la. Korek? E number 2 ki valer pou gagn? Wi. E sign ki valer pou gagn? Miltipliye. Ok? E eski li pou rant dan loop la? Wi. Kifer li pou rant dan loop la? Parski number 1, li pa 0, li 4. E to sign komie li ete? Miltipliye. Answer ki valer li pou vini? Ale, dir mwa. Exakteman 12. 4 fwa 3 fer 12. E li pou output answer 12. Korek la? Taler nou pou rann sa, nou pou fer so pratik la. Mintnan, nou'nn fini output 12. Number 1, number 2 pou regagn valer. Dir mwa ki valer pou gagn number 1. Tre bien. Number 2. E sign ki valer pou gagn? Li pou gagn sa valer question mark la, sinbol la. Korek? Eski li pou rant dan loop la? Wi. Kifer? Parski number 1, li pa 0, li 7, li rantre dan loop la. Me ler li rant dan loop la, akoz sinbol la, li question mark, li pa pou fer plus, li pa fer minus, e li pa fer divizion, li pou gete sign la, li pa sa bann la. Si li pa sa bann sinbol la, answer pou gagn valer 0. Nou konpran li? Answer pou gagn valer 0. Mintnan, ler answer gagn valer 0. Si answer pa ti 0, li ti pou output answer la. Me answer 0, li pa pou output nanye, li pa pou output answer. Korek la? Mintnan, number 1 pou gagn valer e number 2 pou gagn valer. Ale, Anaïs, dir mwa number 1 ki valer pou gagn? E number 2 ki valer? Wi. Aster sinbol la ki valer pou gagn? Ale, nou re-rantre. Ok, nou pe re-rantre bann zanfan. Vwala, koup nou kamera, nou share nou screen, bann zanfan rantre. E leres tou bann zanfan nou admitted, admit. Ok. Ale, nou espere tou zanfan rantre. Ale, mintnan tou bann zanfan pe rantre. Vwala, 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 nou rantre. Mintnan nou reget nou kestion. Bann zanfan ti pe travay. Vwala. Ale, nou pe diskit sa kestion la, hein. Ale, nou kontigne. Korek, laplipar zelev pe rantre la. Vwala. E les bann la rantre, nou get sa kestion la. Anaïs ti ariv la, kot li dir number 1 li 0, number 2 li 0, e sa sign la gagn sa divizion la, la. Right. Me eski li pou rerant dan loop la lao, Anaïs? Eski li pou rerant dan while loop la? Wi ou sa non? Ler li 0, 0. Ler number 1 pou gagn valer 0, get number 1 pou gagn valer 0, number 2 pou gagn valer 0, e sign pou gagn valer divizion. Eski while loop la, li pou vinn true ou sa false? Li pou rantre dan while loop la ou sa li pa pou rantre dan while loop la? Wi, li pa pou rantre. Kifer li pa pou rantre? Parski fode kwa, number 1 pa 0 pou li rantre. Be number 1 li 0, li pa pou rantre. Li pou sorti dan while loop la. Korek? Maintenant, qu'est-ce qu'on va faire? On va écrire code de VB maintenant. Korek? Ale, zot pou ed mwa ansam. Nou pou ekrir sa kod de VB la e nou pou fer sa program la marse e nou pou teste li avek sa bann valer la. Korek? Korek, bann zanfan? Nou kav esey li ansam? Ale, seki, mo krwar ena bann zelev inn fini avoy mwa kod la. Mo pa kone si bann zelev inn fini avoy mwa, mo kav tcheke. Ok. Ena ankor zanfan pe rantre. Ok, sa pe rantre. Voilà, on va essayer avec VB la, hein. E si bann zanfan inn fini avoy mwa program la, mo panse Lotia inn fini avoy mwa, me mo ti pou anvi konstrir li devan zot. Mo get enn kout si Lotia inn fini avoy mwa, kelkenn inn fini avoy mwa. Non, sa se tel la so program, pozitif, negatif. Lotia, mo get enn kout si inn avoy mwa. Wi, sa se kote Lotia inn avoy mwa flowchart pou program pou tel la sa, mo krwar. Vwala, tel la nou ti esey, enn minit, nou ti esey pozitif, nou ti esey 0. Bon, sa nou fini fer sa. Ale, mintnan, nou pe get enn nouvo program, challenging, mo pou donn zot inpe letan, nou gete kisannla kav ekrir sa program la. Korek? E nou pe rediskit sa program la, so trace table, mo pou fer sa pou zot la. Korek? Vedir nou pe input number 1, number 2, nou pe servi enn while loop, e nou fer so trace table, nou ti explike kouma sa marse. Me mo pou reexplik li antierman, nou pou esey li. Maintenant, on va essayer avec VB maintenant. Korek? Tout le monde est là? Nou gete, ena nou 11 elev ki pe swiv sa klas la. Ale, nou, on est avec VB. On va écrire le programme maintenant. Voilà. Bon, pou fer sa, on va déclarer nou bann variab. Ale, de bann variab ki nou pou deklare, koze. Anaïs, number 1, nou deklar li, virgil, ki nou pou deklare ankor, Anaïs? Number 2. Tre bien, mo tifi. As kwa? As integer, mettons. Korek? Right, ale, right. Mintnan, mo pou deklar enn deziem variab, sign, SIGN. SI, enn minit, SIGN. E sign, dapre twa, li pa pou kav integer. Vedir li pou char. Ki vedir char? Only one character, li pou enn sinbol. Korek la? Ale, right. Mintnan, sa inn termine. Nou pou get enn kout kouma nou pou input mintnan. Ale, dan VB, kouma nou dir input? Selman, input, nou dir console dot write line. Non, read line. Nou dir read line. Input, nou dir console dot read line. Lot zelev kav partisipe avek mwa, hein. Bon, kisannla pou gagn valer? Number 1. Ok, number 1. Ale, koze anmemtan. Gopal, li bon la? Me avan nou met number 1 so valer, ki nou ti bizin dir user la? Nou ti bizin dir user la, console, ale dir, console dot write. Ale, dir mwa, dir mwa. Write, swa write line. Ki nou ti pou dir ladan? Tre bien. Partisipe. Dir mwa, mwa pe kone mwa, dir mwa. Enter. Wi, input number 1. Vwala, input number 1. Ale, right, mo fini fer sa. Mo copy paste sa aster. Kifer mo copy paste sa? Mo bizin modifie li. Input kwa aster? Ale, dir mwa bann zanfan. Ale, depese, mwa pe tande. Input number 2. Ale, koze. E la, nou sanz sa ki nou mete. Number 2. Vedir number 1, number 2 fini gagn valer. Korek? Ena ankor enn zafer bizin gagn valer. Ki zafer bizin gagn valer? Dir mwa. Ale, ale, depese, mwa pe tande, mwa pou kav kontigne si zot pa reponn. Number 1 fini gagn valer, number 2 fini gagn valer, ankor enn zafer bizin gagn valer. Get dan zot sa. Ou war sign. Number 1 input, number 2 nou'nn input, e nou bizin input sign. Ale, bon la. Mintnan, bann zelev bizin koze anmemtan. Ki mo fer? Mo copy paste sa ankor enn kout. Ale, modifie. Ki mo pou dir? Enter kwa? Ale, dir bann zanfan. Enter sign. Ok? E la, mo sanz sa, ki mo mete? Sign, S I G N. Tre bien, ale, koze anmemtan. Vedir, nou, vwala, number 1 inn gagn valer, number 2 inn gagn valer, e sign inn gagn valer. Akoz sa, gete, reprezant sa lalinn la, la. Input number 1, number 2 e sign. Mintnan, nou pou al get nou while loop. Get nou while loop koumanse la, e nou while loop termine la. Kan li pou rant dan while loop la? Kan number 1 pa egal 0. Ale, nou al kode dan VB. Korek, sa mo tir li la, hein, sa input la, mo fini termine. Zot tou dakor, mo delete li. Mintnan, while loop, kouma ekrir dan VB? Nou dir do. Do while. Dan VB, nou dir li do while koumsa. Korek? E nou kondision, kan nou pou rant dan while loop, kan number 1 pa egal 0. Get li bien. Vwala nou while loop inn fini forme otomatik. Vwala. E dan nou while loop, nou bizin check ki zafer? Nou bizin check sinbol. Si sinbol li, vwala, mo cut sa, control, mo met li andan loop la. Vwala, si sinbol li pozitif, me selman dan VB, mo panse bizin met double quote. Vwala, si sinbol li pozitif. Vwala, mo krwar Lotian fini ekrir program la tou. Non? Atann nou check enn kout. Paret Lotian fini ekrir. Vwala, mo gagn linpresion Lotian fini ekrir program la, inn donn nou. Wi, sign, wi, not equal to 0. Me Lotian inn fer li, me inn ekrir li an pseudocode. Nou ti pou anvi dir li si li kapav fer li an VB, li avoy nou. Nou gete ki zelev pe kapav fer sa rapidman. Mo pa pe trouv sa zordi, kouma apele? Oudjouda. Oudjouda abitie partisipe, mo pa pe trouv li zordi. Mo espere li vinn online, li koze, li arive. Ale, nou avek sa program la, la, hein, bann zanfan. Nou deklar number 1, number 2 kom integer. Nou deklar sign kom char. Ah. Lotian so papa inn ramas so laptop, mo krwar. Parski li pe tro get laptop. I can't use my laptop at the moment. Wi, kapav li ena rezon. Mo pa dir li, hein. Ale, right, ok. Oudjouda taler pou avoye. Ok, parski ena zanfan ki travay tre, tre dir sa. Mintnan, ler nou get nou pseudocode, zanfan, nou fini fer sa parti la. Input number 1, number 2 e sign. La, nou pe program nou sign, nou while loop. Nou fini programe. Nou pe dir si sign pozitif, li pou azoute. Ay la, nou fer li la. Korek, nou fini input number 1, nou fini input number 2, nou fini input nou sign. E si number 1 pa egal 0, li pou rant dan loop la, e sa depan sign ki ete. Mintnan, sa nou ti bizin met li la koumsa. Nou pe dres li la, la. Check enn kout. La, nou bizin met equal to. Check enn kout si pa li bon. Vwala. Me la, nou pa'nn deklar enn zafer. Ki nou pa'nn deklare? Answer. Korek, akoz sa, li pe donn nou fot. Bon, la, mo pou al deklar answer. Dir mwa kifer mo fer answer dan lot lalinn. Kisannla kapav dir mwa? Parski answer, li pa pou integer. E li pa pou char. Kisannla kapav dir mwa ki li pou ete? Ale vit la. Double, tre bien. Kifer li pou double? Kisannla kapav dir mwa? Parski kapav pou ena divizion. Tre, tre bien. Tre, tre bien. Tre, tre bien. Ok. Mintnan, mo pou kopi sa bann sinbol la. Nou pou met laba la. Ale, check enn kout, zot dir mwa. Mo pou koriz li la, mo met li an VB. Korek, mo pe koriz li. Ale, si li pozitif, nou dir sa. Aster si li negatif, nou met li dan double quote koumsa. Ok, vwala. Si negatif, ki li pou al fer? Gete, mo pe koriz li, mo met li an VB. E lerla, answer pou sanz so valer, vwala. Answer pou egal, check enn kout. E sa so enn if, vwala. Mo fini fer pou negatif sa. Mintnan, mo pe fer pou sanze, pou miltiplikasion. Ok, check enn kout, mo pe korize, mo pe met so syntax. Mo pe avoy li dan langaz VB devan zot. E la, check enn kout si mo pe fer li bien. Vwala. Enn if. Korek, mo fini fer sa osi. La, mo pe fer pou divizion. Vwala. Vedir, depandan ki sa sinbol la ete, si li pozitif, mo pou azoute, si negatif, mo pou retire, si li asterisk, mo pou divize, e et cetera. Vwala. Vedir si sign li pozitif, mo pou azout sa de sif la. Si sign li negatif, mo pou retire. Si sign li miltipliye, mo pou asterix, mo pou miltipliye. Si li divize, mo pou divize. Vwala, depandan sign. Mintnan, si sign la, li pa pozitif, li pa negatif, li pa nanye, lerla, answer pou gagn valer 0. Kouma nou pou fer sa? Nou pou montre zot sa, nou fini programe. Nou tir li, nou delete li. Aster nou pe al get si li pa, vwala, nou met li la. Si answer li pa, sa apel sa not equal to. Sa sinbol la, kouma apele? Not equal to. Vedir li pa divizion. Vwala. E anmemtan, li pa miltiplikasion. Vwala. E anmemtan, li pa minus, li pa subtraction. Vwala. E anmemtan, li pa adision. Si li pa tousala sinbol la, vedir li enn lot sinbol. Si li enn lot sinbol, ki nou fer dan sa ka la? Answer pou gagn lot valer. Ki valer answer pou gagn dapre zot pseudocode? Answer pou gagn valer 0. Get zot pseudocode la. Li dir, si sinbol la, li pa sa, divize, li pa miltipliye, li pa retire, li pa azoute, answer gagn valer 0. Vwala, mo'nn ariv dan VB, mo'nn ekrir sa. Korek? Li gagn valer 0. Mintnan, andeor loop la, ler loop la termine, non, non, mo'nn fer erer la. Si sinbol la pa sa, nou get so pseudocode. Non, nou ankor dan loop la. E si answer pa 0, vedir li enn parmi sa kat sinbol la, lerla to donn valer answer la. E sa nou al program li. Vwala, nou ekrir li koumsa. Vwala. Nou get enn kout kouma nou program sa, Control X. Nou met li dan loop la mem. Nou dir si sinbol la, li pa 0, non, si answer pa 0, lerla nou pou output answer. Donk, sa nou kapav dir mwa dan VB, kouma nou pou ekrir sa? Output answer. Dir mwa. Ale vit, vit, mo pe atann zot. Console.WriteLine, tre bien. Console.WriteLine, nou pou ekrir answer la so valer. Bon, mo met li koumsa, answer, enn komanter, ANSWER, egal, e la, mo met answer la so, variab la so valer. Vwala, mo donn zot repons pou answer la. E la, akoz li enn while loop, li bizin repete. Be li pou repete. Input, to input number 1, number 2 sign. Li andeor loop la, mo bizin fer so kopi. Mo fer enn kopi pou ki dan while loop la, ler li redemare, nou re-input nou number 1, nou re-input nou number 2, e nou re-input nou sign, e sa repete ziska ki number 1 li vinn 0. Si li vinn 0, to arete. Si li arete, nou pou ekrir end of, nou pou ekrir sa end of program. Ok, mo pou ekrir enn lalinn andeor li, mo pou apel sa end of program. Korek? E nou pou teste nou program. E enn minit ar zot, nou pou teste li la. Vwala, si mo pe al tro vit, zot dir mwa. Mo pou teste li, mo pou apel sa end of program, ler mo sorti dan loop la. Ok, end of program. End of program. Ok, end of program. Vwala, mo preske ariv lafin. Ok, e la mo met enn console.readline pou blok li. Korek, bann zanfan? Vwala, mo blok mo program. Mintnan, mo pe zoom out pou zot gete e zot poz mwa kestion si zot pa pe konpran. Mintnan, enn zanfan ti kapav fer enn zafer. Not sa bann valer la pou mwa, mo pou teste program la la. Ar sa bann valer la, korek? Ale, zot note la. 5, 7, plis. Not li enn kout, ekrir li, bann zanfan, pou zot kapav redir mwa. Ok. E 6, 2, retire. E 4, 3, miltipliye. E 7, 8, question mark. E 0, 0, e divizion. Korek? E nou pou servi sa trace table la pou fer li antierman. Ale, mo pe run program la aster, nou pou teste sa bann kod la. Mo fer erer la. Nou pa ti bizin rant la. Pa dan Word ki nou bizin rantre. Nou pe teste program la dan VB. Ale, korek la, li pou run sa avan. Nou pou input premie number, li pou rant dan loop la, li pou fer so kalkilasion, li pou donn nou repons. Lerla li pou re-input number. E tan ki number 1 pa egal 0, li pou repete. Vwala, mo run li. Ale, mintnan, zot pou bizin dir mwa, number 1 so valer ki mo bizin mete. Ale, get enn kout. Zot avek mwa la? Ale. Ale. Ale, dir mwa number one ki valer mo pou mete la. Ale. Ale, regete, dir mwa, number one ki valer mo pou donn li? Tre bien, 5. Number two ki valer mo pou done? Avek sign ki valer mo pou done? Ale, repons ki mo pou gagne, nou gete. Ale, number one, nou met so valer 5. Number two, nou met so valer 7. E sign so valer plis. Plis la kote ta. Ayla, plis. Answer konbien? 12. Eski zot dakor? 5 plis 7 fer 12. Zanfan, mo ti anvi ekrir li inpe pli bien. Mo trouv kod la ena enn ti, kouma dir, so prezantasion pa bon. Mo pe anvi sanz li enn tigit. Enter number one, mo ti pe anvi kit enn lespas la e met koumsa, se pa equal to la, pou paret pli zoli enn tipe. Korek, si zot pa mind, mo fer li vinn pli zoli parski so prezantasion ki mo anvi. Copy. La, number one, number two, pou li paret inpe pli zoli, kouma dir. Ok, ena inpe lespas. E sign la osi, mo ti pou anvi met inpe lespas ladan. Vwala, ale, nou rann li aster, nou gete. Enn zoli program pou zot aprann. Vwala. Ale, nou refer li, bann zanfan inn dir input number one, mo krwar zot inn dir 5, non? E number two, 7. E sign, mo krwar nou inn dir azoute. Ale, repons vinn 12. Li bon, pa bon? Korek la? E sa, kot zot bizin ranpli li dan sa tab la, get la. Number one so valer, number two so valer, so sign, e answer to mete. Korek, so valer, e linn output. Linn output 12. Mintnan, ki nou pou mete? 6, 2 avek retire. Number one, 6, number two, 2, e lot la retire. Ale, nou fer li ansam. Nou met 6, number two, konbien nou mete? 2. Avek sinbol ki nou mete? Retire. Konbien nou pou gagn la, dapre zot? 6 tir 2, konbien li fer? Anaïs ti dir nou taler la. Li fer 4. Li bon la? Ale, tcheke, dir mwa wi ou non. Ale, ale, number one ki mo mete aster, dir mwa. Mo pou tann zot. Ale, right. Number two. Tre bien. E sign? Wi, repons 12. 4 fwa 3 fer 12. Li bon, pa bon? Bien bon. Lot, ale, dir mwa ki mo pou fer aster. Input number one, konbien? Wi. E number two? E sign? Ale, dapre zot, ki repons li pou gagn la? Answer konbien? Tre bien. E selman, dapre mwa, li pa output sa, parski dapre mwa, mo pa'nn ekrir. Get la, answer pou gagn valer 0. Me si answer pa 0, la li pou output. Si li 0, li pa pou output nanye, dapre mwa. Korek? Li pou redir twa number one. Get la, to trouve, li pa'nn output 0 la. Selman answer inn gagn valer 0. Li pa'nn output li selman. Zot remark sa? Ok. Mintnan, aster ki mo enter, number one, dir mwa vit. Tre bien. Number two. Sign la. Ale, ki pou arive aster? Akoz number one li 0, ki pou arive? Non, li pou sorti dan loop la. Li pou sorti andeor loop la. Korek? E mwa, mo ti ekrir enn zafer la, li sorti andeor loop la. Li pou output, li pou dir enn mesaz. Sa pa ti ena dan kod la laba. Dan papie lexame la pa ti ena, ha. Mwa, mo'nn ekrir, li pou ekrir end of program. Li pou sorti aster. Kifer li pou sorti, zanfan, mo'nn montre zot la. Parski kan number one vinn 0, si li pa 0, li rant dan loop la. Si li 0, li pou sorti. E dan sa ka la, zot trouve number one li 0, li pou sorti. E li pou ekrir end of program, zot trouve? Bon, mo fini explik sa, mo espere zot konpran li. E mo pou avoy zot so kod, zot teste li, zot rann li, zot tcheke, e mo fer sa trace table la, la pou zot. Sa trace table la, mo fer. Korek? Mintnan, mo ti poz enn kestion, mo pou avoy zot sa kod la, la, hein, mo pou avoy zot kod la, VB. Zot kapav rann sa, Control A, copy. Mo pou avoy sa dan zot WhatsApp. Ok. Dan zot WhatsApp, li la. Sa se bann zelev, vwala. Mo avoy zot sa, zot kapav teste sa kod la, e laner la, zot gete la. Ok, mo avoy sa bann grad 11, si mo pe avoye. Grad 11, mo avoy zot sa kod la, kod la interesan. E la, ena papie la osi. Mo kapav avoy zot papie la osi, si zot interese. Mo fer enn screenshot, mo avoy zot sa. Ala. Print screen. Korek, mo avoy sa print screen la, mo pe avoy zot sa foto la osi. Mo espere bann zanfan konpran kestion la. Vwala. E la, mo avoy zot. E mo pe avoy sa grad 10 la osi. Mo fer print screen kestion la. Non? Kot inn ale la? Vwala. Mo panse tou zelev inn gagn li la, hein? Vwala. Nou gagn kestion lexame la osi, mo diskite. Pa'nn ale? Inn ale la. Korek, bann zanfan, mo avoy zot kestion lexame la, e mo avoy zot so coding. Mintnan, enn kestion interesan mo ti pou poze. Ale, dir mwa ki kestion mo poze, kisannla kapav lir mo lespri. Mo pou modifie sa kod la, la. Mo pou poz enn kestion sanz enn zafer ladan. Ale, mo gete ki zelev kapav lir mo lespri la. Mo pe get kod la, la. Mo pe anvi dir bann zelev, wey, ki mo pou dir la? Ale, ena enn zelev pe lir mo lespri la, net, li finn rant dan mo servo la. Redir for? Select case, select case. Wey, zot lir mo lespri net zot, hein, mo pe gagn per aster zot. Ki zelev sa, kouma li apele? Dir mwa enn kout, li pe lir mo lespri net sa zanfan. Kisannla sa? Boulaki. Ayo, Boulaki, mo gagn per, ou pe koumans lir mo lespri net. Ale, Boulaki pe dir, sa program la, ti kapav fer sa par enn select case. Ale, ki zot dir, nou sey li ansam? Ale, nou sey li. Kouma nou pou sey sa? Se enn zoli kestion zanfan la inn poze. Li inn fini panse ki mo pou dir. Ale, right, select case. Korek, nou fer par select case. Ale, select case, ki zafer nou pou mete? Kisannla kapav dir mwa? Ki nou pe cheke? Sign. Tre bien, ena enn zafer vinn dir, nou pe chek sign. Bien bon. Ale, right, aster, select case la, nou fini ekrir aster. Nou bizin met sa bann kod if la andan la. Ki nou pou dir? Case, case. Si sign la, li pozitif, koumsa nou pou ekrir. Mo kopi sa, mo avoy li la. Si li pozitif, ki nou pou fer? Vwala. Si li pozitif, answer pou gagn sa valer la. Control X, mo met sa la. Mo met assign la. Vwala. Korek la? Ale, lot ki nou pou ekrir? Si li pa pozitif, ki li kapav ete? Li kapav negatif. Kouma nou pou ekrir sa? Met sa la, si li pa negatif, ki li pou mete? Li pou sa e sa. Zot konpran ki mo pe rod fer la? E case else, get sa. Ena zanfan pe dir, ki nou pe rod fer la? Case else. Vwala. Aster nou sanze. Ki nou pou fer? Si pozitif, la nou met negatif. Si nou met negatif, nou sanz sa vit vit. E sa ki nou mete? Ale, dir mwa ki mo mete, koze, koze, mwa pe gagn konpran mwa. Mo pe atann. Dir, dir bann zanfan. Mo pe atann, personn pa pe dir. Sa mo tousel la. Zot tou pa'nn fini ale, sa mo tousel pe ale dir. Miltipliye. Mo pa trouv personn pe dir. Ale, miltipliye. Ok. Aster isi ki nou fer, dir mwa? Divize. Isi ki nou fer? Divize. Ale, sa case else la ki nou pou fer? La nou fini met so pozitif, negatif, miltipliye, divize, nou fini mete. Case else la ki nou pou dir? Kisannla kapav dir mwa ki nou pou ekrir la? Vedir, si li pa pozitif, li pa negatif, li pa divize. Li pa pozitif, li pa negatif, li pa divize. Ki nou pou ekrir isi, case else? Kisannla kapav dir mwa? Ale, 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 mo get bann zelev malin. Ki nou bizin ekrir? Case else. Get la, si li pa divize, li pa miltipliye, li pa azoute, li pa sa. Ki nou bizin ekrir? Case else. Kisannla kapav dir mwa? Answer zero. Answer egal a zero. Tre bien, mersi boukou. Nou kopi sa la, nou avoy li la, nou fer li vinn answer egal 0. E sa, lerla nou tir li. Nou trouve kouma mo met sa la? E aster, ler select case la fini, select case la fini la. Si answer pa egal 0, to output answer. Me si answer egal 0, ou pa output nanye. Mo panse Boulaki inn fini ekrir kod la tou. Mo get enn kout. Wi, me paret Boulaki inn fini ekrir tre, tre bien, mo garson. Wey, wey, rapid, bann bon, bon programer ki la. Me wey, mo trouve pena fot. Ok, extra, extra bien, mo bien apresie sa zanfan la pe travay tre, tre dir. Ok, enn de bann meyer programer. Tre bien, Boulaki, mo pe anvi donn twa enn kado. Mo krwar mo pou donn twa enn earphone kado biento, avek enn zefor ki to pe fer. Ok, to merit enn bon kado la. Ena Boulaki avek Bia Reisi, mo trouve pe donn mwa boukou bann kiksoz, ena Oudjouda. Mo krwar bizin fer enn prize giving ceremony biento. Bizin remet zot bann pri. Ale. Aster mo ti pou dir ankor enn lot zafer, bann zelev ki pe swiv zis online. To kone, lekol bann zelev pe fer vaksin, zot fer vaksin. E si zot fini fer vaksin, mo panse zot bizin vinn dan klas laba e swiv bann klas si, li pa ase. E mo pe redir bann zelev Form 5, mo'nn ekrir enn bouklet. Mo'nn fer enn bouklet pou zot. Zot bien bizin aste sa bouklet la e zot bizin travay sa bouklet la, parski pou sak zanfan Form 5, mo pe koriz sa bouklet la. Ok, mo pe korize, mo pe fer zot fer tou bann devwar. Li pa pou ase seki zot pe fer lamezon la. Ok? Setadir bouklet la pe vande kot mwa dan magazin, zot bizin aste bouklet la e zot bizin travay dan bouklet la e zot bizin donn mwa korize, ena tou bann lane, bann papie lexame ladan. Ale, la mo pe koriz sa. Vwala, mo re-enter number, re-enter sa, sign. E la nou re-run program la, nou gete si avek sa select case la, li pe donn nou mem repons. Ok, nou run li, nou gete si pena fot. Right. E nou get ki nou ti bizin enter. Mo panse bann zelev kone. Taler nou ti pe diskit sa. Nou bizin enter. Vwala. Nou re-run li. Nou bizin enter number 1, 5. Vwala, number 2, 7. E nou sign ki ete pozitif. E ki li pou fer repons, li vinn 12. Marse pa marse? Marse. Li vinn 6, li vinn 2, e li vinn retire, to pou gagn repons 4. Bien bon. E to met 4, to met 3, e to met miltipliye, to pou gagn repons 12. E to met 7, e to met 8, e to met question mark, to pou gagn, li pa pou donn twa okenn repons. Nou ti dir sa. E to met 0, number 1, to remet 0, number 2, to met divizion, li pou sorti, li pou dir end of program. Vwala, mo'nn record sa sesion la pou zot. Mo'nn travay li koumsa, mo espere zot konpran. Mintnan, dernie zafer ki reste pou mwa, wi, Boulaki pe avoy mwa ankor kiksoz. Tre, tre bien, li'nn run program la. Tre zoli. Mo'nn konpran li, li'nn fer li marse. Exelan, mo garson. Mintnan, dernie zafer ki mo pou fer, dir mwa ki mo pou fer, kisannla kapav lir mo lespri. Pou sa mem program la, ki res pou fer aster? Ale, dir mwa vit, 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 mo gete ki zelev pou rapel. Redir ki mo pou demann fer aster. Ki nou res pou fer dernie pou sa program la, la? Teste li. Teste li. Nou fini teste. Mo pe ouver enn program la. Dapre zot, ki mo pou fer pou sa program la? Dir mwa, dir mwa vit. E zot koumans lir mo lespri net, mo pe koumans gagn per ar zot aster. Ok, ale, nou bat flowchart, ler nou fini sa, hein. Ok, tre, tre bien, mo apresie zot tou pe swiv mo klas bien. Ale, flowchart, start. Korek? Ron. Ale, nou deklar bann variab. Korek la, bann zanfan? Apre, nou initialize bann variab. Korek? Mo deklar bann variab, initialize bann variab, i, dizon, egal 0. E la, nou while loop, non, avan nou rant dan nou while loop, nou bizin enter. Ki nou ti bizin enter? Input. Nou bizin input number 1. Vwala, sa mo number 1, sa, virgil, number 2, e nou bizin input sign. E la, nou bizin cheke. Kan nou rant dan while loop la, kan nou rant dan while la, is sa, non, number 1, non, is number 1 pa egal 0. Si number 1 pa egal 0, li rant dan loop la, si napa, li sorti. Bon, ler li rant dan loop la, ki li fer? Dan while loop la, li rantre la. Vwala, ler li rant dan while loop la, seki li fer? Nou get enn kout. Ler li rant dan while loop la, li cheke. Li check sign. Is sign egal pozitif? Si egal pozitif, lerla ki li fer? Li pran answer pou gagn valer. Answer ki valer pou gagn? Se number 1 plus number 2. Bon, sa li kontigne, mo pena lespas la. Li pou kontigne. Lerla li pou cheke si sign, is sign egal negatif. Nou preske ariv lafin. Panse le, wi. Ena ankor zelev inn avoy mwa kod la. Ayush, mo krwar inn avoy mwa. Wi, Ayush inn avoy mwa kod la, nou gete. Li pe bos bien, bien dir. Tre, tre bien, Ayush inn ekrir kod la. Wi, li ekrir number 1, number 2, sign, li ekrir so while loop, li fer li par if then else, tre, tre bien. Nou ankouraz li. Ok, dan konpetision la, mo trouve. Vwala. Vwala, li pe fer li tre, tre bien, korek, li bon. E, me rapel bien, nou fer sa, Ayush, nou fer li osi, nou solv sa problem la par servi enn select case isi. Nou explik zot select case. E mo pe avoy zot sa program la dan select case isi, mo pe avoy zot. E mo avoy zot so repons. Vwala. Mo pe avoy zot so repons par select case isi, mo pe avoy zot, zot run li, zot teste li. E sa osi, mo pe avoy zot, pou zot kapav teste bann program la. Korek? Ale, dernie bout, nou pe fer so flowchart la, hein, so flowchart. Nou fer so flowchart, si sign li retire, lerla ki pou arive? Answer, li pou fer answer, li pou kalkil answer. Me answer kouma pou gagn valer? Number 1 minus number 2. E sa pou kontigne. E la, li pou recheke. Si sign li egal miltipliye. Dan sa ka la, ki li pou fer? Answer pou gagn lot valer. Answer ki valer pou gagn? Answer pou gagn valer number 1 miltipliye ar number 2. E si li pa sa osi, li pou gete si sign is, sign egal divize. Si sign egal divize, answer pou gagn lot valer. Ki valer answer pou gagn? Answer pou gagn number 1 divize par number 2. Li pou kontigne koumsa. Me si li pa tousala, answer pou gagn enn lot valer. Answer pou gagn valer de 0. E tousala kontigne, lerla ena ankor enn if. Lerla if answer pa egal 0, li pou output answer. Li pou output answer. Korek? E sa kontigne, e loop la repete, li al lao. Vwala, mo'nn koz enn tipe lor flowchart la pou zot gagn enn ti lide kouma sa fer. Mintnan, don't save. Nou ariv la, nou get nou zoom enn tigit. Vwala, nou fer 1 er tan sesion touzour, nou fer bann kestion lexame. E mo espere zot pe konpran, nou ariv la, nou fer sa. Show how can you improve the algorithm written in an alternative way. Ok, samem nou fek reponn, alternative conditional statement. Conditional statement, nou servi enn select case. Vwala so repons, nou servi enn select case, nou fek reponn sa. Dan plas servi nest, dan plas servi if then else, ki nou servi? Select case. Vwala, sa osi nou reponn. Mintnan, nou ariv lafin de laklas. Nou pou stop sharing. Ok, mo espere bann zelev inn gagn coding la. Gete, ena 11 zelev dan laklas. Ale, mo pou dir zot enn de ti zafer. Ekout mwa bien, bann zanfan. Zot pe trouv mwa la, wi. Screen share, nou arive. Wi, ena 11 zelev dan laklas la, la. Bon, ekout mwa, bann zelev ki pe fer Form 5, sirtou, tre, tre inportan. Mo'nn ekrir enn booklet pou papie 2. Zot bien inportan, aste sa booklet la e travay ladan, mo pou gid zot, mo pou pran booklet la, mo pou korize, zot bizin donn mwa booklet la sak semenn, bizin korize. E la, mo panse tou bann zelev grad 10, 11 e 12, zot pe bizin al fer vaksin, parski lekol pa pou lezot, zot gagn difikilte dan lekol. E la, mo pe konsey zot, fer zot vaksin, vinn zot leson, e donn mwa zot booklet pou korize, e swiv ankor bann klas. Pardon. Ale, mersi. Orevwar. Ale, bye bye, nou preske ariv lafin. E mem bann zelev Form 4 kapav aste booklet la travay pou papie 2, hein. E papie 1, pou bann Form 4, sak term ena enn booklet, enn nouvo booklet pou sorti. Ale, si pena kestion pou mwa, mo pou dir zot orevwar. Sinon, mo espere zot get video la. Video la, mo pe stop li la. Vwala, mo pe stop.